Malɛ Nuääri, nɛr malɛ kɛ nhiam. Rɛy ri̱ŋni diaal kɔn cuɔ̱c kɛ kɔn, tin jiäkni ɛn täämɛ, rɛy dhuaaran kɔn cɔal kɛ Nuääri. Ta̱a̱ da̱a̱n in kua kɔn näk kɛ jɛ Kiir Mayardit, cuɔ̱c cuc kɔn kɛ jɛ. Dee jiök ɛn ɣöö ci kɔn bi biɛt. Ci kɔn bi biɛt. We will not stay silent. Gua̱a̱th mi cuc kɔn thi̱n, nakä kɔn, Kiir Mayardit kɛnɛ Nuäärikiɛn tin kɔn tin ca jek ɛn ɣöö bi kɛn kɛ moc kɛ yio̱w. So ci kɔn bi biɛt rɛy ri̱ŋni ti̱ti̱. Right now, ŋäc kɔn ɛn ɣöö Nuääri makɛ kɛ guäthnikiɛn diaal kɔn in tekɛ thi̱n. Kumɛ mɛn piny Kiir Mayardit kiɛ Salva Kiir, ŋäc kɔn ɛn ɣöö use helicopter, bokɛ nɛ kɔn dee wi̱i̱ni kɛ mec ti di̱t kɛ rɛy nhial. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci nɛ kɔn ti thil lua̱ŋ cikɛ li̱w rɛy buɔ̱ŋni nɔmɔni kiɛ cakɛ näk kɛ Kiir. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca dho̱r kɔn ca kɛ destroy, ca dho̱r kɔn ca kɛ waŋ. Ɛmɛn ɣɔk kɔn bä tin kulɛ la important part of our life kiɛ tin gɔ̱n kɛn lo̱ŋ kä culture an. Ɣɔk tin lät kɔn di diaal kɛ kɛ. Cam kɔn cakiɛn, cam kɔn ri̱ŋdiɛn, kuän kɔn kɛ kɛ, col kɔn ŋɔaani kɛ kɛ, mi tëë mi ci tuɔɔk. Alo ɣɔk ti kɛn kɛ pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy tëkädan. Nakä kɛ bä, kumɛ Kiir Mayardit. Thil mi päl Kiir. Ɛn ko̱r ɛ tuɔɔkɛ, ɛnɔ, ala ca bi cɔl i̱ ɛ ko̱r. Jɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö ba Nuääri ba kä bath kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö cualɛ kɛ Nuääri, kɛn ɣöö Nuääri kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Nɔmɔ ɛ mi ca design ɛ Kiir Mayardit kä ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ bath kɛnɛ Nuääri kɔn in tekɛ kɛɛl tin kui̱c kɛ mɛndan lät kɛnɛ. Ni kɔ lar ɛn kui̱c kɛn mɛ lät kɛnɛ. Dee kulɛ jiök nɛnɛ kɔn Nuääri ci kɔn bi bath. Bi kɛn kɔn ɛ nɛɛni ciaŋ. Kɛ ɣöö kɔn bum kɔn kä kɔn bi la kɔn ti kɛ mat cɛn tämɛ ti mat tëë thi̱n. Ɛn ni nɛy ti kɛɛl tin kɔn in kualɛ use kɛ ɣöö tëëkɛ dec ni ti tekɛn kɛɛl kɛ kɛ. We will not give up, dee la̱r yɛ ci kɔn mi ce̱tkɛ nɛmɛ ci kɔn bi päl. Ɛnɔ kɛ ɣöö tëë gua̱n tɛɛr mi näk kɔn. Min puɔ̱ny gaat Nuääri kɔn tin te rɛy köör ɛn tämɛ. A ci ma gaat Nuääri kɔn in cuŋ kɛ kɔn kɛɛl kɔn Nuääri ti̱ti̱. A ci jiɛc ɛn bo̱r kiɛ Nuääri White Army. Duundɛ ɣöö ni rɛy kumɛ kä ti kɔn kɛ gaat Nuääri ti dee dec kɛ. SSPDF ɛmɛ ti ku Nuääri la näk ti gaat Nuääri tekɛ thi̱n. Gaat Nuääri tɔ̱tɔ̱ ca kɛ lät thuɔ̱k yɛ la̱rä kɛl. Decni thilɛ kɛ communication kä outside world. Thilɛ nɛy ti ruac kɛ kɛ, cikɛ ruac kɛ kɔn, cikɛ ruac kɛ anybody. Ca dec ca nhök ɣöö tëë mi derɛ liŋ ɛn ti la kɔn ka lar ɛn ɣöö tëë Nuääri na̱kɛ. Ci kɛn ca ŋa̱cni jɛ ɛn ɣöö tëë Nuääri na̱kɛ. Regime cɛ system cɛ jɛ lat kä ɣöö bɛ gaar ɛn kɔn ti la gaat Nuääri tin te kɛɛl kɛ jɛ rɛy decä bɛ cɛrkiɛn bɛ kɛ bath. Ti la yɛn ka liŋ ɛn ɣöö tëë kɛ SSPDF mi ca naŋ rɛy wec kä Fangak, SSPDF mi ca naŋ rɛy wec kä Ulaŋ, SSPDF mi ca naŋ rɛy wec kä Nasir, SSPDF mi ca naŋ rɛy wec kä Luŋcuk, SSPDF mi ca naŋ rɛy wec kä Mayom kiɛ Panyijiar. Guäth diaal a ti ni nɛn yɛn kɛ ti naŋ kɛ kɛ ti gaat Nuäär ti ŋuan ti kɛ thi̱n. Jäl kɛn kɛ ruac kiɛ kɛ jɔw mi ca lat kɛn ɣöö tëë nɛy ti nyuɔn kɛ kɔn. Thilɛ kɛ communication, thilɛ kɛ access kɛ media, thilɛ wee. Ɛ koc ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ la raan ɛ jiök ɛ tëë kɛ gua̱th mi naŋ ɛ yɛ thi̱n kɛ ɣöö kä dee ca ilɛ thuɔ̱k. Ri̱wdiɛn diaal kɛ ka̱a̱cni, then ba ji̱ naŋ, ba ji̱ misled, and then bi wä. When you reach there, bi macdɛ bi kulɛ wä nɛn. Example ɛlɔ̱ŋ dee kɔn ɛn gatdɛ, gatdɛ kiɛ wutdɛ pay kä pan, kiɛ pan kä jɛ. Ɛ SPLA-IO rɛy wec kä Luŋcuk kiɛ kä Mathiaŋ, ci kɔn diaal ɛ nɛn. Ci kɛn ɛ ŋäc ɛn ɣöö tëëkɛ mi di̱i̱t mi lɛ rɔɔdɛ ni ɣöö kua go̱o̱r ɔ ba Nuɛɛri ba kä bath ɛ Kiir Mayardit. Di jiök nɛnɛ. We will keep speaking the truth no matter what happen. Bi kɔn thuɔ̱k, bi kɔn a lat. Riɛk ni ti tuɔɔk ti a cäŋ banɛ cuc bä thi̱n kiɛ ba kɔn lat a jek thi̱n kä lat dan kɛ thuɔ̱k. We have to keep speaking the truth. We have to keep on telling the reality. Ta̱a̱ dan cuc kɛ kɔn. Gua̱a̱th ɛmɛ dee nɛ international community dee nɛ jɛ cɔl. Human right group kɛnɛ diaal tin gɔw. Bɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. We are asking the international community, human right groups, and all good people to speak up. Please help stop this attack. Staying silent if the violence continue. Kä Nuääri kɔ diaal tin kɔn ti la Nuääri. Nyiɛ manikɔ, gaat manikɔ tin kɔn in cuc an tämɛ kɛ manikɔ kɛ gua̱nikɔ. Nɛy ti kɔn in ŋot cieŋ kɛ ciaŋ Nuääri. Bi ŋa̱c in ɣöö cucä ti thi̱n ɛ ci cuc kɛ ruaadu. Ŋäcnɛ ji̱ gua̱thdan ɛ ti thi̱n ɛn ɣöö cuci jɛn mi la nɛy ruac kɛ jɛn i̱ ciaŋ ɔ. Cuk nɛy kɛ ji̱ kɛɛl, cäŋ kɛl bi thuɔ̱k bɛ lɛn i̱ jɔɔc ba cuɔ̱ŋ raan ba jɛ ka̱mɛ kiɛ cuɔ̱ŋ gatdä Nuäärä. Bi jiäk diaal a ti ti ca̱ŋ kɔn jiäk ti bikɛ lɛn i̱ thuɔ̱k. Ba dee jiök ɛn ɣöö do not give up. Ɛnɔ cu rɔɔdu luär. Cu jɔw tu cu jɛ kɛn ɣöö ci bi thop. Any moment a ci ti kɛ chance to speak up, speak. Lat mi la thuɔ̱k. Ram mi la thuɔ̱k ni ciaŋ gua̱a̱n jɛn. A cäŋ gui̱i̱c muɔ̱ɔ̱n bä bɛ ji̱thkɛ bɛ kɛ lɛ kum kɛ liɛŋdɛ. Lat ɛ thuɔ̱k gaŋ rɔ̱dun. Mi la na kuɛth kɛ jɛ jɛnɛ. Ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ dhɔraar diɛn wi̱i̱ jɛ mac nɔmɔ kueth. Ni nhiam Kuɔth bä dee kɔn diaal ɛ ŋa̱c. Final message kä yɛ. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Canɛ tekɛ mat kɛ matdan kɛ ro̱dan ɛ jɛn bi kulɛ la buɔ̱mdan ɔnɔ. Bi kɔn gua̱n tɛɛr banɛ jakä ja̱ poc mi kɔn mat. Go̱o̱nɛ jɛ gua̱n ɣöö kɛn gaat Nuɛri kɔn ya kɔn lo̱k. Bi kɛn gua̱a̱th ɛ daan tekɛ thi̱n bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋa̱nɛ. Mi kɔn ŋuan wi̱i̱ a pär wec. La kɔn lo̱c jɔkɛ juak juak. Bi kɔn gua̱n tɛ̈r mi ci kɔn näk bi kɔn bi liaŋ ni jɛ. Ɛ kuäär mi gɔaa pek do̱ cia nɛn. Kuäär mi gɔaa. Kiɛ mi ca kɔn näk pan bɛ bi ruac walɛ i̱ ram mi gɔaa bi kɔn bi päl mi pan ban bi ruac kɛ jɛ. Wa ram mi ci mi jiäk lat ŋa̱cɛ jɛ gua̱n ɣöö bɛ mi jiäk bɛ nyɔk la ni̱i̱run. Cärɛ kɛ cuär, cuär mi ɛ kual. Okay. Kä cɛ duɔ̱ɔ̱c cɛ naŋ cɛ cuɔm ni cɛ jek ɛ thil mi jiäk mi cɛ la̱t. Ɛ thil mi jiäk mi ca lät kä jɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛn cuɛr ɛmɔ bɛ nyɔk kual run. But mi ca jɛ muc kɛ riɛk ɛn cuɛr ɛmɔ ca luny ɛ jɔw gua̱a̱th kä cɛ ja go̱r ni wä bɛ mi jiäk bɛ nyɔk lätdi kɛ cɛ ŋa̱c ɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ jiäk. Ala lesson learn. Ca jɛ dee nyɔk mi kuay repeat ɛ ran. So ɛn history mi cä lat yɛ mɛ ɛn cuɔ̱ŋ ni kɛɛl bia te mal.